А та кадӧ Комиысь волонтёръяс дасьтысьӧны пырӧдчыны том йӧзлӧн ставмирса фестивальӧ. Сійӧс котыртасны мартын Сочиын, кытчӧ локтасны 180 странаысь матӧ 20 сюрс морт. Коді кутас петкӧдлыны миян республиканымӧс фестиваль дырйи, висьталас Анастасия Михайлова. Кужны уджавны командаын, ёртасьны, эм общественнӧй уджъясын опыт да ыджыд зільлун. Буретш татшӧмӧн колӧ лоны кандидатлы. Волонтёръяс сайын кутшӧмӧн лоас да кыдзи мунас том йӧзлӧн ставмирса фестиваль. Та вӧсна дасьтысьӧны водзвыв. Комиын 200 морт пиысь корисны велӧдчыны сӧмын 28-ӧс. Сделать так, чтобы участники почувствовали фестиваль как праздник. Медым локтӧмаяслы дасьтыны ыджыд гаж, ыджыд лоӧмтор. Гӧсьтъяс локтасны Россияысь 180 странаысь март медводдза сизимӧд лунъясӧ. Медым налы кокни вӧлі овны, медым кылісны, мый найӧс виччысисны, мый миян страна ёрт. Ми дасьӧсь уджавны ӧтвылысь, пӧртны олӧмӧ ӧтувъя проектъяс. Волонтёръяслӧн тайӧ шӧр мог. Тӧлысь мысти томъяслӧн ставмирса фестиваль ӧтувтас планета вылысь 20 сюрс мортӧс. «Сириус» площадка вылын аддзысьласны уна национальносьта, политическӧй видзӧдласа да аслыссикас культураяса йӧз. Когда ты едешь на такое крупное мероприятие волонтером, Кор мунан кытчӧкӧ ыджыд мероприятие вылӧ, тайӧ век интереснӧ. Локтасны мукӧд регионъясысь, юксясны опытӧн, висьталасны тӧдчана лоӧмторъяс йылысь. Велалан уджавны командаын, босьтан ас вылад вермана могъяс. Фестиваль нӧшта позянлун висьтавны республика йылысь став мирлы. Та могысь волонтёръяслы лоӧ котыртӧма тӧдмасян лунъяс. Доброволечьяс дасьтісны нин аслас ичӧт чужанін йылысь висьтъяс. Сьӧрысь босьтасны коми национальнӧй паськӧмъяс да козинъяс. Все-таки Республика Коми. Коми Республика абу сӧмын коми вужвойтыр. Войвылын миян и ненечьяс олӧны. Воркута — полярнӧй кытш сайса кар. Тайӧ кӧръяс, тундра, лым. Кӧсъя висьтавны та йылысь. Колӧ тӧдны и суйӧр сайса кыв. Кӧть тані шуӧны, мый медся бурыс гӧгӧрвоны ӧта-мӧдтӧ кыв шутӧг. И кӧть тэ кутшӧм странаысь, кӧть мыйӧн уджалан, кӧть кымын арӧса, тэнӧ гӧгӧрвоасны. Сыктывкарын велӧдчӧмъяс регыд помасясны. Бӧръясны 25 волонтёрӧс, кодъяс и петкӧдласны республиканымӧс фестиваль вылын. Мы здесь, и пришло наше время строить новую жизнь, лучшую жизнь. Анастасия Михайлова, Ксения Лосева, Елена Красильникова, Олег Костромин, «Юрган» телеканал.